Joven na'in-neen ne'ebé polísia kaptura iha tuku 12 meiudia oras Timor-Leste ne'e, polísia lori bá hatama iha kuarentena Tasitolu, hodi kumpre loron 14 atu nune'e bele halo prevensaun ba COVID-19. Tuir xefe aldeia Tane Timor, Carlos da Silva hateten, joven hirak ne'e husi bairru Pité, ne'ebé mak pertense ba aldeia Tane Timor, maibé sira bá Atambua, Indonézia, iha semana ruak ba kotuk, no iha sábadu ne'e fila mai Dili, maibé ikus mai komunidade balun deskobre, hodi keixa ba polísia, hodi halo kapturasaun no bá hatama iha kuarentena. Tanba polísia ohin to'o, ohin to'o mai, sira buka suspeitu, la suspeitu, sira halo atividade iha rai-li'ur, mak be intelijénsia hetan sira, iha hetan sira, fó informasaun ba polísia komandu, ho be saúde, entaun mai iha aldeia Tane Timor, hodi buka tuir iha sidadaun na'in-neen. Sidadaun neen. Sira ne'e bá Jacinto ka sá? Sira tuir be, sira ne'e tuir pengesahan Jacinto. Ne'e husi perguruan ida-ne'ebé, señór? Sira husi SA. Ema na'in-neen ne'ebé polísia kaptura ne'e inisiál mak hanesan PB, MS, QN, JGL, AQ no IN. Napoleão Xavier, GMN.